Agradecido y sigur satisfecho cu un otro vuelo inaugural, den caso aki cu Wingo, Cali, Aruba, un vuelo directo, un vuelo cu ta bay crea oportunidadnan nobo, un vuelo cu sigur ta trece, brinda oportunidadnan y potencial enorme pa Aruba. Ya caba ta di tres vuelo inaugural cu nos ta presente pa duna e bon bini caluroso na Wingo, un partner nobo, basta nobo nos tin cu bisa, cu a duna nos e confiansa pa habri rutanan nobo. Nan a habri e prome ruta cu nan a habri tabata Bogota, Aruba, siguientemente nan a habri Medellin, Aruba y awe e vuelo inaugural di Cali, Aruba, cu ta confirma tambe e confiansa cu Wingo tin den destinacion Aruba. Esaki ta fit perfectamente den e estrategia y e maneho cu nos tin di diversificacion di nos turismo, pa asina trata mas hopi posibel pa diversifica nos turismo, y esaki nos ta logrando esaki cu exito. Nos a scucha bon noticia tambe siman aki, caminda Avianca tambe a expande su cantidad di vuelonan di Colombia pa Aruba. Wingo tin 10 frecuencia vuelo semanal caba pa Aruba, tin vuelonan directo, manera bisa, di Bogota, Medellin, awe Cali, cu ta hacinan un di aerolíneanan cu ta trece mayor cantidad di pasahero pa Aruba despues di Avianca y tambe Copa, cu el a resulta di ta un partnership sumamente exitoso pa pais Aruba. Nos, si nos analisa e cantidad di asientonan cu nan ta pone disponibel riba e diferente rutanan, ya caba nos por considera e partnership aki uno sumamente exitoso. Esaki tambe ta loke nan a comparti cu nos, cu desde cu nan a haci e prome vuelo inaugural di Bogota, Aruba, nan a kere den e destinacion di Aruba, nan ta considera Aruba un producto di calidad. Hopi, hopi satisfecho cu e manera con Wingo a evoluciona. Y mi ta bisa historia di exito cu nos tin entre Aruba y Wingo. Pasobra bo mira bon e cantidad di asientonan aereo y expansion tremendo cu nos ta mira for di aerolinea aki, ta bisa hopi. Si bo pone den contexto, ora nos papia di temporada halto, un Wingo cu tin 10 frecuencia semanal, un Avianca cu tin 11. Pues bo compara esaki caba, bo bisa Wingo a bin ta crece tremendamente, pero tambe bo pone den contexto cu e aerolineanan cu ta bin for di Colombia, bo bisa cu ta casi e mesun frecuencia cu Avianca ta ofrece. Y ta permiti nos diversifica den Colombia mes. Y esey ta bunita tambe, nos sa cu ta hopi gusta pa localnan, cu tambe ta yuda cu sigur e desaroyo di tipo di asiento y aviacion, e parti aereo asina aki. Pues nos ta hopi satisfecho. Esaki sigur ta permiti nos pa sigui crece for di Latinoamerica. Latinoamerica a recupera casi un 90% aña pasa compara cu 2019. E aña aki nos ta surpasa e cifra di 2019 y te cu mei e aña aki bo mira cu Colombia a crece cu 24%. Y tur esey ta bay back tambe na e pone haci posibel cu tin mas manera tambe pa esnan cu kier bishita por yega. Y nan nos ta traha hopi pa logra cos aki. Y djey tambe nos ta claro semper sigui traha pa nos por sigui expande tambe ainda mas. Contento tambe cu awor cu oficial nos por lansa e ruta di Cali. E ta di tres vuelo directo cu Wingo ta ofrece. Nos a cuminsa na aña 2016 cu Medellin, sorry, cu Bogota. Na aña 2022 nos a cuminsa expande y desaroya e rutanan, nos a cuminsa cu Medellin y awe nos ta lansa e di tres vuelo cu ta Cali. Si mi por conta un tiki, ma Ronella a caba añadi un tiki na esey, historia exitoso di Wingo ta. Mi ta corda tempo nan a cuminsa hopi biaha den e comunidad local, nos tabata un tiki hesitant pa adopta Wingo como aerolinea nobo. Hopi hende ta costuma cu Avianca ta e unico aerolinea cu ta ofrece vuelo pa Bogota. Y Wingo, un complete game changer, a cuminsa opera e ruta aki. Awe nos por despues 7 aña con exitoso Wingo ta, cu a adapta no solamente na segmento turistico, pero mi ta kere un punto hopi importante cu pa nos, ta hopi importante na aeropuerto, ta pa nos por ofrece conexion pa nos comunidad local, pero tambe na un tarifa cu tur hende por yega na diferente destinonan. Y esey ta sigur algo cu nos rol como aeropuerto ta boga pe, nos ta papia hopi cu aerolineanan y manera ya caba menciona, ta diferente marketing efforts nan, no solamente di parti di oficina di turismo, pero nos como aeropuerto tambe ta enfoca hopi riba esaki, haci hopi advertising local pa asina cu e comunidad por ser conoci cu Wingo, pero tambe tur destinacionnan cu nan ta ofrece.